M'arregoru ancora candu m'iant pintau. Totu sa genti si frimara a mi castiai e mi praxiara mera a essi fotografara de is turistas chi arribànt a truma innoi in bidda. Poi una dì no fiant arribaus is mestus 'e muru e luegus iant arrembussau su muru e deu seu sparèssia. Deu puru fia in custu muru e fia fotografau prus de tui. Fortzis poita m'iant piturau de pagu. Deu fia stètiu causa de cristionis tra guvernantis fruminesus e guvernantis bugerrajus. Epuru su chi deu ia nau fiat sa beridadi, marigosa ma beridadi, e is fueddus mius fiant stètius cancellaus, poita fia stètiu mali cumprèndiu. Deu no 'olia segai a istrònciu, antzis, a su contràriu, Su chi deu 'olia fai a cumprendi fiat potziu serbiri po aparixai is cristionis chi deu ia denunciau. Poi, a cumenti est sutzediu a tui, m'ant fatu spariri asuta de unu spessori 'e cracina. Fiat stètiu tristu a sparessi, aici cumenti meras atrus prima 'e nosu. Mancai deu, ci creu ancora, ca prima o pustis m'ant a torrai a pintai, me in calincunu atru muru. Tenis arrexoni. Deu puru ci tengiu meda. E speru puru chi torrint is atrus chi prima de nosu iant fatu sa fini chi est tocada a nosu e chi no apu a scaresci mai. T'arregodas? Hansel e Gretel, Pinocchio, su pani fatu in domu, Scene quotidiane in vico Quarto, Goku in pratza dei Caduti e sa moba 'e s'obia. Eh! Arregodus bellus! Speru chi si torrint a piturai.